Kani ka story kasdang. Hakabaw ni ubriw. Ulaking bayong kli hakani ka jakatre jong u. Namar ba kani ka printing machine jong u. Kamyaj bay. Te kumta ulat hajt bad ulang ya ka. Te namar ba kani ka printing machine jong u. Kapentut si pentut yu u. Bad kamyaj bay kata ka jing tre kam jong ka. Te kumta une ubriw ulas ngongya ka. Bad uladap daga jing bitar hangta. Te ulas dangro wat ban kenjat ya kata ka machine. Bad haga jing bompoy perkat jong u. Kanay ka machine. Kalaprin ya kaway kadur. Circle kabadon ya karong yong hapadeng. Te haba ula sim ya kata kadur. Daga jing sngo pala ula perkat halade. Ulaong. Bakumno. Ngalaprin ya kaway. Kami pada kaway. Te kumta. Hade nang ta. Ula sim ya kata kadur. Bad ula bo no ya ka. Harod jong kata ka printing machine. Bad sa sisen pad. Ula pet biang ya kata ka kot ka ba ula print. Bad ulaong balay ba nga print ya kaway. Kami pada kaway. Te kumta. Ula pet ya ka baje jong u. Bad ulio i. Bakapor kalanang yay. Te hangta. Ula sim no ya kata ka coffee jong u. Bad ulas dang bandi. Te hadin ba ula dab bandi ya kata ka coffee. Ula mud ban bo no ya kata ka kelad. Halor jong kata ka kot. Kaba ula dab ban print. Te hangta. Une ubri ula kendit thread. Bakum no. Kata ka kelad kalahap siya po. Bad hangta. Une ubri ulas dang ban check. Bakum no. Kata ka jingjia ba pala. Kalajia hangta. Te kumta. Une ubri ulas dang ban test da kikti jong u. Te hakaban ng kong. Ula shepting. Bad hakabakado. Ula test laka test. Da kikti la jong. Bad ula lapan ban. Ba ula laban sim ya kata ka kelad. Na po jong kata ka machine. Te hangta. Une ubri ula dab da kajing sngo pala ka bakraw. Bad hangta. Une ubri ula sim ya kata ka paper. Bad ula test ya ka. Te habaw yoi. Baka kti jong u. Kala ban rung siya po. Te kumta. Ula perkat halade. Ba unle eksperimen ya kani kakod. Bad kumta. Ula lej ban le eksperimen. Hakaway ka vending machine. Bad hangta. Ula la ban say. Yaw ta u favorite chocolate jong u. Te hadin ba uni ubriw. Ulio i ba kani ka trick. Kala trick kam siya. Te kumta. Ula perkat halade. Ba unle pad. Dagaway ka eksperimen. Kabakam he. Te kumta. Ula lej hakaway ka locker room. Bada ka jing yarap jong kata ka black hole kabadon hakata ka paper. Ula la ban play ya kata ka jingkang. Te haba ula rung hapo jong kata ka kamera. Ula ta ya kata ka paper. Hakata ka sendok ka balabo pisa. Te kumta. Da ka jing don jong kani ka black hole. Ula la ban say ya kata ka pisa. Na po jong kata ka sendok. Te kat baw dang say. Kataw dang yo shibon. Te hakabakado. Ula rung sandon. Daka med jong u. Bo unyo ban say lut ya kata kapisa. Henry. Pose ka kala da kongpong. Kata ka paper. Kalahap no siya kando. Bat kumta. Une ubri ula sakut no. Hapo jong kata ka senduk bo pisa. Te kumta parlok. Kamoral jong kani ka story kalong. Balada pidey kibriw ki badon bok. Kan mau. Pimday ban long kibriw ki bakwa ha. Bat ki bakwa lalot. Namar kata. Kalamtang siya ka jings niw. Bat ka jingjot. Te tangkom taparlok. Nga ngay ba pilyo. Kandiat ka jingmut. Bat ka jing hikay na kanay ka story. Te kandiat parlok. Nga kawa ban yato ipi. Baha ka next video. Ka story kan long kabasngo tanad pa. Hadok kata-kata. Ka story ka long. Siya pang uwe ukna. Ubadang rid Ubala siya jing i. Ya kanong hikay jong u. Te parlok nang yayap. Ngini kendo upat hakata ka story. Kublish pun.